Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semuanya. Perkenalkan nama saya Aldila Putra. Saya dari Prodi Teknik Mesin dari Institut Teknologi Budi Utomo. Dan saya di sini akan mereview jurnal dari sistem kerja mesin pendingin, yaitu kulkas. Dan saya mereview jurnal dari seorang yang bernama Yudi Susanto yang diajukan untuk memenuhi tugas fisika dasar 1 yang dibimbing oleh Rianita Puspa Sari ST. Jurusan Teknik Industri Fakultas Teknik Universitas Negeri Singapura Bangsa Karawang 2016. Hukum 2 termodinamika. Kalor mengalir secara alami dari benda yang panas ke benda yang dingin. Kalor tidak akan mengalir secara spontan dari benda dingin ke benda panas. Bagaimana sih penyebab kulkas dapat mendinginkan makanan? Bagian-bagian kulkas. Yang pertama adalah kompresor. Kompresor merupakan unit tenaga dalam sistem mesin pendingin. Kompresor berfungsi memompa bahan pendingin ke seluruh bagian kulkas. Kompresor akan memompa gas refrigen di bawah tekanan dan panas yang tinggi pada sisi tekanan tinggi dari sistem dan menghisap gas bertekanan rendah dari sisi intake atau sisi tekanan rendah. Ada 3 kerja yang dilakukan oleh kompresor, yaitu yang pertama, fungsi pengisap. Proses ini membuat cairan refrigen dari evaporator dikondeksikan dalam temperatur yang rendah ketika tekanan refrigen dinaikkan. Fungsi penekanan. Proses ini membuat gaya refrigen dapat ditekan hingga membuat temperatur dan tekanannya tinggi lalu saluran kondensor dan dikabutkan pada temperatur yang tinggi. Fungsi pemompa prosesor ini adalah dioperasikan secara kontinu dengan mensirkulasikan refrigen berdasarkan isapan dan kompresinya. 2. Kondensor. Kondensor berfungsi sebagai alat penukar kalor menurunkan temperatur refrigen dari bentuk gas menjadi cair. Kondensor ini dalam sistem kulkas merupakan alat yang digunakan untuk merubah gas refrigen bertekanan tinggi menjadi cairan. Alat tersebut melakukan cara ini dengan menghilangkan panas dari refrigen ke temperatur atmosfer. Kondensor terdiri dari coil dan fan yang berfungsi mendinginkan refrigen ketika udara tertutup di antaranya. Sejumlah kalor yang dapat pada refrigen dilepas ke udara bebas dengan bantuan kipas atau fan motor. 3. Fillet atau receiver drive. Receiver drive merupakan tabung penyimpan refrigen cair dan ia juga berisikan reverse descent atau bahan pengering untuk menyaring benda asing dan uap air dari siklus refrigen. Filter atau receiver drive mempunyai 3 fungsi, yaitu menyimpan refrigen, menyaring benda-benda asing dan uap air dengan descent, dan fillet agar tidak bersirkulasikan pada sistem mesin pendingin, dan memisahkan gelembung gas dengan cairan refrigen sebelum dimasukkan ke katup expand. Receiver drive menerima cairan refrigen bertekanan tinggi dari kondensor dan disalurkan ke katup expansion. 4. Evaporator. Zat pendingin cairan dari receiver drive dan kondensor harus dirubah kembali menjadi gas dalam evaporator. Dengan demikian, evaporator harus menyerap panas agar penyerapan panas ini dapat berlangsung dengan sempurna. Pipa-pipa evaporator juga diperluas permukaannya dengan memberi kisi-kisi dan kipas listrik, supaya udara dingin juga dapat dihembuskan ke dalam ruangan. Termostat. Jika suhu penggabutan refrigen menurun di bawah 0 derajat Celcius, maka akan terbentuk pembekuan pada fan evaporator dan hal ini menyebabkan penurunan aliran udara secara kapasitas pendingin menurun. Untuk mencegah pengertian pembekuan atau fase ini dan agar dapat temperatur ruangan dalam keadaan dapat di-setel sesuai dengan suhu yang diinginkan, maka termostat dipasangkan. Heater. Untuk menghancurkan salju yang ada di dalam mesin pendingin kulkas, hampir keseluruhan kulkas Nover dan bagian kecil kulkas Different dilengkapi dengan pemanas atau heater. Pemanas berfungsi mencairkan bunga es yang terdapat di evaporator. Selain itu, pemanas dapat mencegah terjadinya penimbunan bunga es pada bagian rak es dan rak penyimpanan di bawah suhu rak es. 7. Fan motor. Fan motor atau kipas angin berguna untuk menghembuskan angin. Pada mesin pelindung kulkas ada 2 jenis. Fan motor evaporator berfungsi menghembuskan udara dingin dari evaporator keseluruhan ke bagian rak. Fan motor kondensor. Kipas angin ini diletakkan pada bagian bawah kulkas yang memiliki kondensor yang berukuran kecil, yang berfungsi menghisap atau mendorong udara melalui kondensor dan kompresor.
Selain itu berfungsi mendinginkan kompresor. 8. Overload Motor Protect. Overload Motor Protect adalah komponen pengaman yang letaknya menyatu dengan terminal kondensor. Cara kerja serupa dengan sikring, yaitu dapat menyambungkan dan memutuskan aliran listrik, melindungi komponen kelistrikan dari kerusakan akibat arus yang dihasilkan kompresor atau acuan normal. Prinsip-prinsip kerja mesin pendingin. Mesin pendingin adalah peralatan yang bekerja berdasarkan aliran kalor dari suhu yang rendah ke suhu yang panas dengan melakukan usaha pada sistem. Ini ada contoh-contoh mesin pendingin. Bisa kita lihat sendiri ada kulkas, ada AC, dan sejenisnya. Masih banyak contoh-contoh yang lain. Siklus kerja mesin pendingin. Dari konveksi uap ke evaporator, uap menjadi cair, terus ke kompresor, energi diubah menjadi listrik, kemudian ke kondensor. 1. Saat refrigerant sistem evaporator terjadi perpindahan panas dari ruang pendingin sehingga menyebabkan refrigerant menguap. Refrigerant yang menghasilkan evaporator kemudian melewati kompresor sehingga tekanan dan temperatur suhu meningkat. Energi yang diperlukan kompresor agar dapat beroperasi diperoleh dari energi listrik. Selanjutnya, refrigerant akan melewati kondensor di mana refrigerant akan menambun dan cara melepaskan panas ke lingkungan yang temperaturnya lebih rendah. 4. Akhirnya refrigerant akan sampai memasuki kantung ekspansi sehingga temperatur dan tekanan berkurang, di mana pada keadaan ini refrigerant berwujud fase uap air. Ini adalah contoh dari mesin ke suhu tinggi dan dari suhu rendah. Mesin pendingin pada dasarnya mengambil melepaskan kalor dari sistem ke lingkungan atau memindahkan kalor dari refleksionis dingin ke refleksionis panas dengan menggunakan usaha. Jadi usaha W yang dilakukan pada sistem adalah selisih kalor yang diserap di refleksionis suhu rendah Q2 dengan kalor yang dilepaskan di refleksionis suhu tinggi Q1. W sama dengan Q1 min Q2. Kinerja mesin pendingin dinilai berdasarkan nilai koefisiensi kerjanya. Koefisiensi kerja CP adalah perbandingan antara kalor yang diserap di refleksionis suhu dengan usaha yang dikerjakan. Yaitu CP sama dengan Q2 atau W sama dengan Q2 per tanda kurung Q1 min Q2 tanda kurung sama dengan T1 atau T1 min T2. Kesimpulannya, termodinamika adalah ilmu tentang energi yang spesifik membahas tentang hubungan antara energi panas dengan kerja. Hukum-hukum termodinamika pada prinsipnya menjelaskan peristiwa perpindahan panas dan kerja pada proses termodinamika. Hukum kedua termodinamika terkait dengan entropi. Tidak ada bunyi untuk hukum kedua termodinamika yang ada hanyalah pernyataan-kenyataan eksperimental yang dikeluarkan oleh Kelvin, Planck, dan Clausius. Klarifikasi pada sistem dibagi 3, yaitu sistem terbuka, sistem tertutup, dan sistem terisolasi. 5. Kulkas adalah salah satu contoh penerapan ilmu termodinamika di bidang teknologi yang dapat kita temukan sehari-hari. Prinsip kerja kulkas merupakan hukum kedua termodinamika. Saran. 1. Karena pembahasan pada termodinamika termasuk banyak, maka bagi para akademis yang sedang menjalani pendidikan yaitu ingin lebih tahu banyak tentang hal termodinamika, harusnya kita bekerja lebih keras dalam memahami konsep termodinamika, khususnya dalam penerapan di berbagai bidang. 2. Bagi pembimbing atau pengajar ilmu fisika atau ilmu termodinamika atau ilmu perpindahan panas, maka ini dapat diajarkan kepada pelajar karena ilmu termodinamika termasuk ke dalam materi ilmu fisika. Ini adalah sumber-sumber dari pembahasan tadi yang dicari oleh yang punya jurnal tadi, ilmunya dapat dicari dari Wikipedia, prinsip kerja, dan yang lainnya. Sekian dan terima kasih hasil review jurnal dari saya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.